Турри пулӑшсан, хамӑр тӑрӑшсан мӗн шухӑшлани пурнӑҫланатех. Ҫак ӑнланӑва тӗпе хурса пурӑнаҫҫӗ Елчӗк районӗнчи Таяпа Энтри ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Ермолаевсем. Пӗр килтен тухнӑ пилӗк пачӑшкӑ ҫемйисемпе тӗрлӗ ҫӗрте пурӑнаҫҫӗ пулин те тӑван тӑрӑхне манмаҫҫӗ. Хальхинче те вӗсем чи ҫывӑх ҫыннисене саламлама пысӑк йышпа пуҫтарӑнчӗҫ. Уявра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Тӗнчере тӗрлӗрен кӗнчеле. Кашни ялта, хулара хӑйне евӗр ҫын пурӑнать. Таяпа Энтри тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Ермолаевсене Елчӗкре пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Ӑслӑ-тӑнлӑ, сӑпайлӑ, ӗҫчен, ырӑ кӑмӑллӑ чиркӳ ҫыннисем, теҫҫӗ вӗсем пирки. Ача чухне ку ҫула суйлама шутламан-ха пӗртӑвансем. Пачӑшкӑ пулма Турри илсе ҫитернӗ пуль теҫҫӗ. Виҫӗ-тӑватӑ тӗрлӗ ҫӗрте те ӗҫлесе пӑхрӑм. Ӗҫӗсем те начар ӗҫсем пулман вӑхӑтра. Мӗнле кӑмӑла укҫи-тенкине те вӑхӑтра парса пынӑ. Хотя малтанхи тӑхӑрнӑмӗш ҫулсенче йывӑр вӑхӑтсем пулсассӑн та, но ҫапах та унта та кунта пырса кӗрен ӗҫе, унта ӗҫ каймасть, кунта пырса кӗрен ӗҫ, унта. Вот ҫӳрерӗмӗр, ҫӳрерӗмӗр, ҫӳрерӗмӗр те, вот ҫак каплах вот мӗне Турӑ хӑй ҫавӑрса пырать. Ну, пирӗн священники, наверное, суйламаҫҫӗ, священство предлагается теҫҫӗ вырӑсла, а монашество ищется теҫҫӗ. Пире тӗрӗссипе каласан ҫав пек пулнӑ, пире тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсем хыҫҫӑн йывӑртарах пулнӑ, чиркӳсене уҫма пуҫланӑ, а чиркӳ пачӑшкӑсем ҫитмен. Вара пирӗн те ӗненекен йӑхран иккенне пӗлсен, пирӗн чи пӗрремӗш отец Владимир Шӑхасан чиркӗвӗнче вӑл паянхи кун настоятель пулса ӗҫлет. Вӑл пачӑшкӑна тухсассӑн кайран вара Ермолаев йӑхне пӗлеҫҫӗ. Ермолаев йӑхне пӗлеҫҫӗ, ун урлӑ вара отец Александр мӗнрен хӗсметрен службӑран килсессӗн ӑна епархине илсе кайса Вӑл унта ӗҫле пуҫланӑ. Ун хыҫҫӑн вара ыттисем те пӗрин хыҫҫӑн тепри кураҫҫӗ те йӑхне. Архиерейсем астӑватӑп мана митрополит Варнавчи архиепископ Канаша пиллӗкмӗш августра килнӗччӗ Канаш чиркӗвне Почаевский турамӑшне кӗлӗ кӗме кӗл тума. Вара Теслазин мана тесе пычӗ, мана кӗтетӗп сана тепӗр эрнерен кӗтетӗп терӗ. Вот пӗрре пӑхса вӑхӑт та памарӗ. Вӑхӑт та памарӗ. Пулас пачӑшкӑсене Розӑпа Анатолий Ермолаевсем кун ҫути парнеленӗ. Шел пулин те пӗр-пӗрне юратса, килӗштерсе, хисеплесе пурӑнакан туслӑ ҫемье телейӗ нумая пыман. Сакӑр ҫултан кил хуҫи сарӑмсӑр вилсе кайнӑ. Килте виҫӗ хӗрарӑм, амӑшӗпе асламӑшӗ, мӑнаккӑшӗ тӑватӑ ывӑла, ҫавӑн пекех вӗсен иккӗмӗш сыпӑкри пиччӗшне сывӑ та тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнтерессишӗн ырми-канми тӑрӑшнӑ. Роза Ермолаева 40 ҫул ытла вырӑнти хуҫалӑхра вӑй хунӑ. Хӑмла татмалла-и, ҫӗрулми анине ҫумран тасатмалла-и, кӑшман кӑлармалла-и, кирек ӑҫта ӗҫлесен те шанӑҫа яланах тӳрре кӑларма тӑрӑшнӑ вӑл. Килтен ир-ирех тухса кайнӑ та пӗрре мар ҫӗрле ҫеҫ ҫаврӑнса ҫитнӗ. Кил-ҫурт, хушма хуҫалӑх ывӑлӗсем ҫине те тиеннӗ. Савӑнӑҫне ҫеҫ мар, нушине те самаях курнӑ. Ҫапах та пурнӑҫ ҫулӗпе мӑнаҫлӑн утнӑ сакӑр теҫетке урлӑ каҫнӑ хӗрарӑм. Вӑрҫӑра вилнӗ атте. Эпӗ ҫӗре юлнӑ тепри 40-мӗш ҫулхиччӗ. Ул Кӑшнаршӑра юлнӑ та вара ӗнтӗ. Атте вӑрҫа кайсан пӗр тӑватӑ ҫул ҫапӑҫнӑ пуль-ха. 44-мӗш ҫулта вилнӗ вара. Ҫавӑн пек пурӑннӑ эпир. Малтан йывӑҫ пӳрт лартрӑмӑр. Темӗскер мӗн шӗке иленчӗ, ҫиет вара кӑна ачасем ӳсӗрсе тӑвас терӗҫ. Тата ӗнтӗ сирӗн ҫинчен эпӗ журналта вуларӑм та, «Ырӑ хыпар» журналта. Унта ҫырса кӑтартнӑ, сирӗн ҫемьере тата тепӗр ача, арҫын ача ӳснӗ тесе, Владимир. Вӑл мӗнле майпа сирӗн ҫемьене лекнӗ? Кӗсемпе пӗртӑван ӗнтӗ ҫавӑн ачи чӗлхесӗр. Чӗлхесӗр пурӑнаҫҫӗ. Чӗлхесӗр пулнӑ? Чӗлхесӗр пулнӑ. Вара ӑна мӗн амӑшӗ илсе килнӗ, амӑшӗ те чӗлхесӗр ӗнтӗ. Вара кай мӗн тесе ку чӗлхесӗр пулать пулинче, калаҫма пӗлмест пуль, хӑнӑхмасть пулинче тесе вара хамӑр патнех парчӗ амӑшӗ. Пилӗк уйӑхри ачана илсе юлтӑмӑр теме манса ларнӑ. Паян Роза Михайловнӑпа Екатерина Васильевнӑн тӗрекӗ ывӑлӗсемпе кинӗсем тата мӑнукӗсем. Пӗртӑван Ермолаевсемпе пӗрле ӳснӗ Владимир ҫак килтен тухнӑ пачӑшкӑсенчен чи асли Канаш районӗнчи Шӑхасанти, Петӗр Тутарстанти Каргузы ялӗнчи, Александр Канаш хулинчи, Николай Тутарстанти Вырӑс Тӑрӑм ялӗнчи, Леонид вара Вӑрмар тӑрӑхӗнчи Мӑнҫырмари чиркӳсенче ӗҫлеҫҫӗ. Тӗрлӗ ҫӗрте тымар янӑ пулин те ватӑсене манмаҫҫӗ вӗсем. Мӑнаккӑшӗн Екатерина Васильевнӑн 85 ҫулхи юбилейӗ тӗлне ятарласа хуларан артистсене те илсе килнӗ. Тӑвана тӑван тееҫҫӗ, тӑвана илме укҫи ҫук. Укҫи пулсан пулмасан та тӑвана сутаканӗ ҫук. Роза Михайловна Екатерина Васильевнӑпа пӗр килте 52 ҫул килӗштерсе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнаҫҫӗ. Сӑнӗпе тӗрлӗрен пулсан та кӑмӑлӗпе пӗрешкелех вӗсем. Йывӑрлӑхӗ хуйхине сахал мар курнӑ, апла пулин те пурнӑҫа юратма пӑрахман. Ачасене тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнтерме пулӑшнӑшӑн вара чи малтанах Турра тав тӑваҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Роза Деменцова, Владимир Карсаков.